Sơm ai lơ kon kơmun tŭ kơmun i lôi čem gon. Bưp biă tăm bŏ đa mưn sa gi kăp A Liu. Hak mơ̆ bươn bưp bươn gun video gi leo. Bơ wa či yat đa long bơh long tal, yat đa ja đa jong đa rơmơ ko ja. Đa hlông sơreng kung sơreng gang, sơreng yong sơreng mă, sơreng yŏ sơreng bưng phi nong, sơreng rot kon hưm kon klăm. Sơreng hrĕ hŏ, sơreng hrĕ sa li, sơreng plĕ năt, plĕ hmpir, plĕ sơkô, plĕ lăm năr, lăm dor lăm dang. Sơreng tih moih, tih dur, tih kơjok, tih pơnưm, tih yor. Nè ơm. Hak mơ̆ gun video gi leo, hak hlông kôt like, kôt share. Ăn yŏ bưng lư wa yong mă tai hem thiat đa ja đa yong thi wa sơreng yŏ. Ăn bươn bưp bươn gun nè ơm. Hak mơ̆ gŭ video gi hak hlông kôt like, kôt share. Ăn A Liu đĕ nè ơm. Bye bye kon kơmhmu răk ơm. Bê lau mak pat pŭk.